Tere, tere! Mina olen Märt Niidasoo. Kätte on jõudnud taas kord teisipäeva õhtu, kus teeme natukene juttu. Ja kes on täna minu külaliseks? Ei keegi muu kui eelnevalt natukene tutvustuses ka kirjutatud, ehk siis Eesti tehnokuninganna ja pimedate pidude printsess, ei keegi muu kui Merimel. Tšau, tšau! Tšau, tšau! Nii armsalt hästi öeldud. Jah, yeah, I'm the only one, ainuke, kes paneb tehnot siin Eestis ja naine. No sa oled selline võibolla üks teerajajatest kindlasti, et kui tänapäeval on noh, tõesti väga palju nais-DJ-sid, neid võtta ükte ja viska teisega. Siis ikkagi rohkem kui mehi või ei vist. Nii. Ma kardan, et võibolla isegi jah, veel mehi on rohkem. Sest või siis me paneme naisi rohkem tähele, ma küll panen. Jah, seda kindlasti. Et aga sina oled ikkagi, ma arvan, et kui nüüd võtta viimase 10 aasta jooksul, siis nagu ei tule pähe teisi nais-DJ-sid Eestis. Väga hea, ainult Merimel jätke veel. Täpselt. Aga nendele inimestele, kes võibolla sinuga veel nii hästi kursis ei ole, teeme natukene sellist lühitutvustust ka, et sa oled ikkagi inimene, kes kohe alguses sai, ütleme, suurematele pidudele esinema, et tähelend oli kiire, aga yes, räägi jopas. Sellest esimesest tähelennust, et sa võitsin ühe DJ-võistluse kunagi ära. Aa, jaa, kuule, kuidas sa tead? Kas sa mäletad või oled researchi teinud? No ma mäletan sellest, et kui me oleme kunagi kokku ja saanud ikkagi, et õnneks täna ma ei pidanud väga palju researchi tegema, et oleme piisavalt kaua tuttavad olnud. Täpselt. Et aga räägi täpsemalt, mis DJ-võistlus üldse oli ja kuidas sa kinni panid selle? Tegelikult nii, lihtsalt mõtlen nüüd, ma kaevan oma ajus, lähme kõik algusesse, kus see kõik üldse algas. Elasin siis Tartus, on ju? Ja seal oli siuke noorteklubi nimega Hälli. Ma ei tea, kas sa tead? Ei tea. Ma siuke noorteklubi, et kõik saate kokku ja sealt tuli see bänds Ice Cream. Ah, okei, okay. ikka. Seal on, mul oli alles muusika Viktoriinil küsimus, et milline teame. Nendest Ice Creami lauljatest ka tänapäeval aktiivne lauljatar on. Kas see oli see Maril, ei mitte Marilen, ei, keegi just ei kuue looga. Ellip. Aa, sorry praegu, shout out, sa on sõbra hea sõber. Ja, et üks inimene läks sealt manageerimise peale, et Tommy Cashi manager ju himma on sealt samast Ice Creamist pärit. Okei, okay. Aga ennem oli ju mingi Anna tal või, manager või? No see ongi Anna himma. Norm sidetrack. See on Nancy Tutar. Kus sul on ka ADHD või? Hakkame tähegi sidetrackima. Okei, okay. Ühesõnaga, jah, siis oli see Hälli. Ja siis lisaks sellele tehti seal klubis Antlantises siis neid DJ-pidusi ka noorte pidusi. Ja siis mina olin veel nagu suht alakas ja ei olnud ise DJ. Aga ma kõrvalt nägin, et neid tehti. Ja siis mul üks hea sõber seal, kes oli klubis seal valustaja ka, siis nendel päevatundidel lubas mul seal harjutada. Siis ma niisama mängisin ja siis lambist üks päev oli üks Võru korraldaja Kevin Kaur, või siis tema mingi sõber seal Antlantises. Ja tolle ajal ei olnud väga palju nais nice DJ-si, siis nägin mängimas ja siis sellega kukkis mind ja hakkasin mängima. Ainu. Ja siis nii sujuvalt tuligi samal ajal see võistlus ka. Ja see oli ka läbi siis selle Hälli vist kuidagi, et hei, minge võistelge. Ja lambis siis kuidagi panin kinni, jah? Ma ei tea. Mis aastal see oli? Kuule, mul oli isegi diplomi kuradi kodus seina peal, aga mõtlesin veits lame. 2006-ist. Oh. Oh my god! Kui keegi hakkab nagu arutama, siis ma olen forever 21. Jah, panin selle kuidagi lukku, võitsin vinüüli mängija, mis siia ma olin alles. Vaevu töötab, aga okei. Ja siis, mis edasi sai? Sa said ühe suure laivi ka vist pärast seda kohe. Minu mõttes sa läksid, kas sa ei läinud mingi Haapsalusse kuskile kohe? Airport Jam. Jah. Oh my god, flashbackid, shoutout kõigile. Anti see tsukkart vist tegi seda helitease post nüüd. Jaa, okei, wow, you remember that shit nagu. No, okei, okay, mul on mingi väiksed mälukad need nädalavahetused. Kuidas see tunne oli, arvestades, et Airport Jam oli võibolla Eesti viimane angaari reiv, kui niimoodi mõtta. Mis sa kinni panid selle üldse? Ma ei tea, ma arvan, et tänapäeval on raskem selliseid suur reive korraldada, sest kontroll on liiga ränk ja... Laske elada. Jah, et see on vist ajastu küsimus pigem. Kuule, aga lihtsam on ju see, et nagu Berliinis, et on see Bergain on, et minge, kõik on seal koos, teevad ja on nagu vanad pidu ja siis mujal on nagu chill. Et kui sa nagu keelad, siis on just rohkem taan ju. Kui sa ütled, et ära joo, siis ma hakkan jooma. Jah,
see on päris paljude ainete puhul on ikka see, et keelatud vili. Me ei kindlasti tee, aga lihtsalt ma näin üldiselt. Nendest, tsiteerides viite miinust, et nendest asjadest me ei tea küll mitte midagi. Ma kindlasti tea. Noh, Snakes ei tea, nagu need ka, miks ütled need tea, siis kindlasti tea. No, Airport Jam oli ära. Kas sa üldse, võt see on küll, et mina ei tea, millise muusikaga sa selle konkursi kinni panid. Kuule, aga see ei olnud, see oli üldse mingi Electro House või mingi see, mis see oli see? I'm in Miami Beach, mingi sõike dirty touch, mingi pjom-pjom-pjom. Shuffle'i tantse. Mingi teissugune, aga see on kindlalt tehno, jah. Ja Airport Jamil mängisid juba... Siis oli tehno. Kus üles otsi, kelles on YouTube'is on üleval kuskil see live filmitud mingi Nokia 330-ga, aga legena. Okei, ja siis tegelikult, kus pärisetaks käima, oli see, et tuli veel üks DJ-võistlus ja see oli Tallinnas selles klubis Korter, mis sa mäletad. Mustamäel. Joo, kunagi oli protest ka. Ei, Korter ei olnud Mustamäel. See oli seal protesti kõrval keskkonnas. Oh my god, kus me mäletame siuks asju? Kuna sa oled? Mina olen 35. Ah, 31. No. Tärgi kuulake, 21. ja. Nii, seal oli võistus, seda ma kinni ei pand, aga seal oli žiriis Meelis Meri. Shout out. Ja siis tema hakkas mul manageriks. Mm-hmm. Ja tegelikult tema, olge maus, tema tõmmas mul selle asja käima, et ta tundis kinimesi esju. Ja siis sai mul esinemisi. Ja sellega ma sain nagu Eestis asja liikuma. No, sinna tuli ka veel juurde kerge produumine. Ja. See tõmmas nagu päriselt käima kõige rohkem ja nagu see sellega ma sain välismaale. Ja, et mis aastal sa nagu otseselt produma hakkasid? Kuule, aga liiga kaua. Vist esimene oli 2012, millega ma sain. Aga see oli ka hästi teistsugune siuke ghetto house mingi work on me. Sellega, see on vist isegi võitnud, kui ma ei eksi... Ta oli Thump Vice mingi track of the year. Ma mingi what the fuck on ja, okei. Okay. Kas aga see sample, mis sa seal kasutasid, see oli üpriski populaarne sample. See on mingi rotitud kuskil, ma ei tea, see on mina üpriski populaarne sample, et kas ta on ala mingi missi elietäkki või midagi siukest, et... Võis olla küll ja mingi võitsa üle spitsitud või midagi. I love this view, nagu... No, näed, saame rahvale isusest näidata, praegult oleme laivis. Kõik Aropi need uued followerid tulge siis mulle üle. Jah, või kõik tehnohuvilised, et noh, praeguseks hetkeks ma mõtlengi, et sa tegid alguses Electro House'i. Kuule, ma olen igastas, et ma olis kõik selle läbi käid reaalselt. No jah, aga viimased ütleme 10 aastat, sa oled ikkagi pigem tehno ja järjest raskemaks läheb. Järjest raskemaks. No, eks on see, et see on praegu see nii-öelda moes ka, ja siis mõned siin heitruskonna heit, et mingi flow on ju. Aga mulle meeldib ka, sest et tegelikult päris kõige esimene set elus üldse oligi mul hairstyle. Nii et back to the basic sets. Aga mis siin tõmbab sellise just raskema muusika poole? Et... Energia vist. Ma olen mingi addiktid energiale. Nagu kodus ma istun mingi nii, aga kui ma olen nagu näiteks täna teid või midagi või lähen peole, siis I get so hyped up ja siis see muss nagu arvab jääga energiat. Okei, okay, sest noh, ma mõtlen, nii et... Nii kaifist. Ma olen ise mõelnud alati, et tehno on siuke sarnane metaliga, noh, et kui sa võtad live muusika võrdus. Seega mulle meeldib. Et just, et ja metalis tihti peale on ka hästi palju inimese energia pärast ja osad inimesed on lihtsalt, et see on väga tervislik viis, kuidas lasta oma frustratsiooni välja sellise muusika saatel. Sa aru, kui mood on küsitud, et kui ma kuulan seda kütet, et kas sa on nagu kurb või depressed, nagu ei vastu pidi. Okay. Või nagu oleneb, siis mõttes, kui mul ongi olnud kurb või siit tuus, ma kuulangi seda mussi ja see tõmab täja käima nagu. Ja... Parimad lood on, kui mingi breakup midagi on lihtsalt. Et siukse literi. Et ei kuula kodus mingisuguseid halalaule Adeli poolt. Kurat, samas on juhtunud küll. No. Siin meenuta mingi eelmist aastat. No. Vahepeal vaja nutta vaata. Ei tule välja kuidagi, siis paned selle tiibi emoka ja siis oled seal mingi. Why it wasn't me? Why didn't you choose me? Nagu. Teed silma alustele sauna. Higistad natuke silma. Kuna praegu higistan, kas sul on ka palava? Ma arvan, see teie pärast. See on tuba on kuuma täis. Pole siin midagi teha, et niimoodi ta läheb. Nii. Me oleme jõudnud vahepeal jutuga siis Meelis Meri manageerimise juurde ja noh, nii-öelda alguses siis produ juurde. Mm-hmm. Kuidas see produumise asja üldse alguses sul sai, et noh, et meil on nii palju DJ-sid, kes elu sees ei hakka produma ja meil on väga palju produtsente, kes kunagi ei hakka DJ-tama, et kuidas see hüppa toimus? Aga on veits masendav ka, ma olen mõelnud, nagu, et mida, miks ma üldse vaeva näen, et nagu nii palju uued, kes nüüd siin peale tulevad ja paravad täägi tippu, mängivad maailma lavadel ei olegi kunagi produussin nagu, siis mõtlen, et kurad, miks nagu ma teen seda, aga tegelikult peaks enda jaoks tegema, mitte selle jaoks, et nagu. Tegelikult see alguses ei sellest, et Meelis siis manageeris, kutsus mind mängima, ma ei tea, kas tema teab seda, aga siis ta küsiski, et noh, lahe ja DJ värki särki, et kas sa nagu mussi ka teed, et tal on see tohuva pohu musicali kunagi, et teeme release'i. Mingi, aah jaa, las ma saadan sulle ainu, hui olin teinud midagi, mitte midagi on teinud. Läksin koju kähku kuulda siin nagu how to make music nagu. Ja siis tuli Fruity Loops,
kõige lolli kindlam ilmselt. Ei viitsin tutuaali vaata, lihtsalt mingi lambist näppisin ja kuidagi sain käima selle ja nagu kuidagi laivis rekkisin ka niimoodi, et nagu muidu teed mussi eksportid nagu faili välja, aga siis ma lihtsalt pain nagu screen recorder või see desktop audio recorder, lihtsalt nagu vajutasin, et laivis on midagi. Just, see oli nii toores, aga talle vist meeldis, sest et nagu, kui sul on keegi, kes ei tea nagu nii-öelda neid reegleid, siis siis tuligi nagu mingi asi. Siis ta kohe releasis ja siis nagu fuck yeah, joppas tähega, tegel mingi elu esimene lugu. Ja siis tema tõmmas selle käima. Kas sa kasutad siiamaani fruuti juksi? Jaa. Kasutad, jah. Eks siis oled jäänud asjadele kindlaks? No. Kui kõik räägid, ta vaid Ableton on üle. Ma nagu proovisin, aga ma ei tea, ma ei viitsi. Aga kas viitsi sa oled kunagi Propellerhead Reasonit kasutanud? What the fuck is that? Ah, list Reason. Reason, okay. jah. Siis on mingi Cubase ja siis mingi Logic. Ja. Kas Logic on siis loogiline ka või? No Logic on, mina ei tea, ta on, minu jaoks on ta ilus siis, kui sa teed päriselt bändi muusikat. No. Et minu jaoks elektrooniline muusika mulle meeldivad palju rohkem jah, need sequencerid ega ribad nagu Fruity Loops siis või muud asjuksides asjades on. Ei, see kunagi oli Fruity see see, et oli nagu klotsid vaata ja see nagu ehitsed nagu mingi see ehitustööline reaalselt. Jaa, see oli kõige esimene muusikaprogramm, mis oli paljudele oli ju oli EJ Dance või üldse What? Need EJ programmid, no need 2000 aastat alguses tulid. Seal olid pikad loopid. No ütleme 20-30 sekundised loopid ja sa tõstsid kokku ja sa said laulu. No aga ei olegi rohkem vajana. No jah, aga tollel ajal oli see jube petmine ja inimesed kõik naerisid, kõik teadsid, mis plaadid need on, et keegi tuli kooli, tuli sul oli EJ plaat kaasas, panid loo peale. Ah jaa, see on sellega tehtud. Okay. Kuule aga nüüd tänapäeval ka ju kõik need uued lood, isegi tehnolood, lihtsalt 4 minutit, siis ma olen nagu what? Nagu pikad sinu lood siis on keskelt läbi. Ma tean, et noh, ikka viie. Kusil ongi viis midagi, aga vanastik oli 8, nii. Kusil ma just, et tuleb varsti üks uus lugu välja. Teeme sellele ka muusika videot. Shout out, Bertangan, my best friend, he's making the video. Et oli vaja teha pikast loost, mis siis oli 6 minutit pikk lugu, 2:30, siis ma seda siin mingi päev tegin. Video mix siis nagu. Jah, et nagu handliks raadis mängida ja oleks videole oleks hea. Ja. Aga ei olegi rohkem vaja. Ja, aga kui nüüd mõtla, sina teed veel siiamaani, kui sa teed lugusid, siis sa ikka noh, teed ise või kuidas sul see asja? Ikka ise. Et noh, paljudel puhkudel on see, et võetakse hästi palju neid sample juppe, et kogu rudimente ja paned alla, et kas sa ehitad ikka oma need häti liikumised ja trummid, kas sa paned need ise sisse? Enamasti ikkagi on samplid, kui lihtsalt on mingi kikid, sneerid asjad, aga kui mingid meloodiad, baselineid, need ma ikkagi võtan siis kusilt seerumist loon või midagi, et need on nagu originaalsed. Aga noh, ma näe pointi teha kikki täiesti nullist. Ma kunagi proovisin. Mul oli päris see analoogse modular mingi miljon juhet. Ainu. Alguses on panna, aga kui sul on selline pinine mingi pii ja siis proovid sellest teha midagi, siis ta 2 tundi aega lihtsalt nagu ma ei viitsi. Aga need hätikäigud all, et need joonistad ise. Et, nagu rütmid jää ise. Ja. Siis on ikkagi näed ikka noh, vaeva. No jah, see tuleks lõbus endal. Aga enam, kus oli shame ka seda, et mingi ikka oli see, et oli mingi aastasid scrollides, et kellegi teisega on sama sample kasutatud on ju. Aga tänapäeval siis enam kedagi väga koti, sest et ma nii paljudes lugudes kuulengi samu sampleid ja ongi pohvi nagu. Oi, sorry. Kas see meid pandud aga või? Jaa, ikka. Mul uued küned. Et me õnneks ei ole kuidagi ERR-i mingisuguste ikkagi reeglitega piiratud. Ikkagi jutu saada. Jutu saada, jah. Ja juttu jätkub kauemaks. Istume siin laua taga. Kuule nii mõnus, miks ma kunagi istudes ei ole mänginud nagu praegu, nagu täiega. Aga kuule nii ilus, paljagi müüte, kuule, võtan ära. See on mingi õnnetus juhtuda, et midagi jääb kogemata peale täna, siis nagu väike damage ja siis läheb poole odavaks. No vähemalt on sul tunnistus juba eelnevalt antud. Ja. Mina ei jää midagi peale. Aga sa tõesti pole siis istudes kunagi mänginud, jah? Ei ole vist, jah. Sa vist terassis ette, ma kardan, et sa vist ei mängi väga. Samas ma ei suuda väga paigal istuda, ma olen nagu... Aga kuidas sul on, et noh, vaata, suvi tuleb kätte. Minusugused hausi ja hausi veened saavad hästi palju terassi keikasid, et saame toidu taustaks mängima. Oi, ma olen väljas ka pannud haardi. Et kuidas sul jah, see suvi välja näeb, et lähed terassi peale haardi peaks ma jään. Tead, mulle minu lemmik on see, et kui peaks olema mingi chill event või siis on mingid inimesed, kes ei kuule üldse mussi ja siis sa lihtsalt nagu lähed ja prove them wrong nagu. Et mis house summer vibes, let's take it easy, aga ikkagi kui nagu keegi tuleb ja nagu deliverib seda nagu hästi vaata, siis küll aga meile saarastele ka meeldima. No ja vist on nagu see, et... Sa mõtled, et kui kuri mussi, aga mina tulen sinna nunnu ja tore mängima, siis ma arvan, et see hakkab meeldima. Jah, ja ma arvan vist, et kui sa kutsud nagu Meri meile esinema, et siis sa vist ei saa oodata seal ka, et see mingi jazz house'is ette tuleb. Aga ma olen teinud seda ka, nii et ma olen reaalselt kõike mänginud. Kus see ilmis või mängisin house'i neid? Sette päris palju ja trummipidusi teen ka ju Planeedi ja Javuga stuudios.
kuidas sa üldse trummi ja bassini jõudsid? Võt, see on minu jaoks see, võt, see ma osa. Ma hakkas siis mingi, hakkas siis veits igav ja siis mõtlesin, ma nagu proovin trummi. Kuigi seda, sellega see, et ma sain nüüd vahepeal agendi ja siis ütles mulle, et okei, tee, mis tahad seal Eestis, aga et, kui sa tahad ikkagi kasvada mingi kindla artistina, mille puhul siin inimesed teavad, ehk siis hard techno, et siis ära nagu väga ikkagi mingi share'i või jaga, et mingit, see on mingit muud asjad, et sa võid teha, aga nagu samas make sense ka vaata, et kui sa ennast sellid, et mis sa siis oled, oled sa siis hard techno house, mis sa oled vaata. Et nüüd ma proovin sellega võits nagu tagasi nõmata, et juba nii hullult ei pushi seda. Aga jah, ikkagi kodumaal on fun vahepeal mängida teist teemat. No aga sa saad ju alati teise nimelt mängida. True. Aga ja. Nagu mis see, kõiki kohe teada, sest ikkagi mina. No jah, aga ma mõtlen, et välismaalased siis ei saa õnneks teada. Jah. Manager ei saa pahaseks. Kust kohast sul üldse see manager tekis? Ise lennusin peale. See tõrub, ma olen terve elu saanud kirju. Come on, let's do this shit nagu. Mm-hmm. I can do it. I believe in me. Let's go. Aga mitte keegi ei vastanud, aga siis lõpuks üks Saksa The Brutalist vastas. Shout out The Brutalist. Eks siis Jeremy. Saksamaalt oled saanud endale manageerimise peale. Ja. Ja tema seibis mulle Tresori kekka ka, nii ma mängisin Tresoris. Oho, et Berliin käidud. Mm-hmm. Lähen nüüd uuesti ka 25. Et nii, et kui keegi tahab panna mind kuskile, siis... Listi tahab panna. That's what she said või hi. Tegedaks Sisyphosis mängida, oled kuulnud või? Ei ole kuulnud. Ma olin juba e-mailid peale, et kuulge, let's do this, no. Ma ütlen ausalt, mina käisin viimati Saksamaal kuskil 2010-2009, mis tähendab seda, et minust kogu see Bergain ja kõik on mööda läinud, et ma ei ole seal kunagi kordagi käinud. Ka enam ma vist ei viitsis minna, aga kunagi oli mega hype, aga nüüd ma olen nagu, et ma ei viitsi enam. Ma näen nüüd nagu videosid, et soovitatakse hoopis mingid uusi kohti, et, et ta on ka nagu oma elu ära elanud. Ja. Aga ma olen noh, nii palju lugusid kuulnud. Ma sain mingi trauma, ma arvan, kui seal käisin, ma erast oli meil mitte kindlasti alaealine võibolla ja kohe klassin sisse oli mingi, ma ei tea, mis läheb grupik alla, nagu 5-6 inimest on nagu, ja. Esimene asja, mida ma nägin. Et seal on jah seda seksuaalset vaba käitumist, ma olen kuulnud, et on nagu ohtrates kogustes. Ja... Ma nagu ei tšaasi, aga nagu ma vist ei suudaks. No, ma pean ikka väga fucked up olema vist. Et, ma isegi see ei aita. Sama, ma olen elus ise käinud ka. Hakkad siin lihtsalt mingi, let's go. Kas sa mõnen G-Holi peol oled käinud Eestis? Olen küll, aga teid see huvitav on see, et... Mehed kõnjad mööda ja võtavad mul boyfriendi. Ma mingi, okei, okay, või... No jah, mina väike twink, ma olin ka alati G-Holi pidudel alati, et aga vaat seal... Tõstab ego ka, ei nii? No ego jah, aga... Ma nagu heas mõttes, et nagu enese kindlust. Aga ma olen korra darkroomi astunud ja siis oli ka nagu, et... Oota, seal oli või? Meil G-Holis oli või? Ühes kinnisel G-Holil oli, jah. Et see oli natuke... See oli natuke pimedan G-Hol. Ma olen selle korrada juures kodus käinud. Sama. Madis. Shout out, love you. Shout out, Madis. Oled näinud seda tuba või? Ma astusin sinna tuppa sisse, et ma räägin, et no judgment. Absoluutselt mitte. Et poisid tehke, mis tahate seal. Aga lihtsalt ma sain ise ka aru, et minule selline seksuaalvabakäitumine avalikus ruumis või nagu poolavalik ruumis ei lähe. Between you and me nagu. Jah, täpselt. Aga ma veits kade, ei nagu selles mõttes, et nagu, kui ma nagu nendega hängin nende pidude, siis nagu, mis saagi tähelepanu. Jah, sa pead minema, mis need on mingi vallaliste peod või midagi siukest. Kuule, need on mingi täielikud bängerid ju. Tõtad on ju. Ja mingi koleda kampsuni, mingi see jõulu need. Just. Ma olen ühel, kui ma olin veel vallaline, siis mingi 5 aastat tagasi, ma olen ühel vallaliste peol käinud. Ja... Oh, nüüd on minu aeg minna siis. Jah, see on päris lõbus. Ütleme ausalt, et eriti kui sa saad ennast sinna mingisse mängu sisse, et ma olin ise reisile minuga versioonis. Tegid kunagi. Jou, see oli nii lege TV show ju. Jou, just. Miks enam ei tee seda? Nad teevad seda nüüd peol laivis. Et, aga miks seal on neid lege täiesti teine teema? Aga miks enam neid legesi saated ei ole? Võsapets. Võsapetsi asemel on nüüd see teine tüüp, Taavi Libe. Ta teeb seda märgatud Eestis, see on suht sama. Taavi Libe. Ja, Taavi Libe. See on nagu see eile klubis mingi grupp mingi, ma ei tea. Noh, Taavi Libe oli siin paar aastat tagasi, oli skandaalis ka, et ta natuke liiga libe on. Mm. Aga tema jah, teeb seda. Aga ma kardan, et võibolla need kohtingu saated, miks neid enam ei tehta, on see, et meil Tinder ju. Et meil on need internetid. No, Insta on ka suht Tinder ees, mis võik tunne. Kui palju sul praegusel hetkel tuleb üldse pakkumisi? No, ma mõtlen romantilisi pakkumisi. Ma ei tea, ma arvan, ma annan alla. See on päris raske. Ma mõtlen, et nagu naisdiseid vist saavad seda rohkem. Äkki ma olen ikka mingi nõme. Ma ei tea, ma olen mõelnud. Keegigi väga ei vist ei proovi. Ma ei tea, aga pidudel? Võibolla keegi ei tea, et sa saadaval oled vaata. See võib ka olla probleem. Aga ma ei ütle, et on nii, et siin ei jõuda hakkama kirjutama. Ma just mõtlesin, et... Me tegime praegu ühe tequila shoti täega, tahaks shoutoutida mingit inimest ja odata, et täega meeldis mulle, aga ei. ei, meil, ei midagi.
No pane talle teine kord, kui see inimene... Ma olen laites talle, kui ta mingidagi kirjutab. Jah, et kui see inimene, kes tunneb ennast ära praegusel hetkel, et siis mine laige kindlasti tänast Merimeli story. Ja kui ta vastu laige paneb, siis... Kirjuta mulle SMS. Jah, SMS saada. Aga ma just mõtlen, et meesast DJ-del Eestis nagu seda probleemi ei ole. Et meile külga aetakse. Aga äkki peakski olema nagu valaline ja nagu karjääri peale mõtlema vaata. Ei tegelikult, samas saab mõlemat on ju. Jaa. Aga ma ei suuda, kui mul keegi meeldis, ma olen nagu nii obsessed, siis ma olen mingi, ah, mis muss, siis mingi, mis sa teed? Mis sa nüüd teed? Oh no. See on ju see sama, kuidas siis öelda, energia, millega ju saadki muusika teha. Tegelikult, ma tahaks olla tegelikult off bitch, aga siuke paneb mind täiega softiks nagu. Jaa, nüüd näete kõik. Oh, ma ka nii mõtlen, okei, that's cheese. Tegelikult ei ole nii ikka kuri karmi inimene vaata. Ei, ma täiega kuri. Huita, mis ta teeb praegu. Ei! Nii, okei. Ei, ma olen meeldud naised. Seda ka. Aga üleüldiselt, jah, et minule tundub, et naistel nagu natukene selle poole pealt on nagu raske. Äkki, julge või? Nagu ma olen mõelnud. Ei, ma ikkagi... Sa jätad karmi mulje liiga, jah? Ei, äkki ikkagi ma... Peaks kõige parem olema äkki, jah. Ole nüüd. Nii, et nüüd on siis tehtud, okay. Et stardipook on antud kõik lennaki DM-ides. Saadki oma lemmik tehnolugu, ma arvan. See on päris hea viis vist. Jaa, issand. Mulle ei pea ütlema, et ilus oled või midagi sellest. Ma saada lihtsalt mingi lugu või... Saada oma lemmik lugu. Saada pilt oma keerist midagi, mingi mis uus... Ja keeri all ta mõtleb siis pigem oma DJ-pulti, mitte muud varustust. Oh my god. Jou, ma ei tea, on kunagi instas lahti. Võõraste mingi... Sa ei kujutad. Oleks, okei, aga kas saab kuidagi üldse hea välja näha või? Ei noh, joo, see on Drake'i, seda nägida, proovisin googeldada, aga leidnud. Mis asja, Drake'i? Drake'i ise liikis vist endal mingi selle. Aha, peenise või? Jah, aga kus ma seda näen nagu? Ma ei kujuta ette. Ma googeldasin, ma leidnud. Ma kuulsin nii palju, kui see uudis välja tuli, et see oli tavaline olnud, nii et noh, mis see siis ikka. Ei loe tegelikult vaata, kui suur väike, et kuidas sa oskad seda kasutada. Oota, me ei pidanud, et sa rääkim sellel teemal. See on nii põnevam kui see DJ, okei. Ma käisin kunagi ammu, käisin Ekpe Kärsini saates, käisin külalisena, nii et see on suht sarnane vaidiba. Jõu, kuule, hukas sappe, äkki ta võtta kutsub külna mind. Nagu ma ei ole mingi megastaar, aga äkki tal on just huvitav, vaata mingi noorte... Ta tuleb ise kirjutada. Ta on sükkane aktiivne inimene kindlasti. Aga ta teeb mingid podcaste või? Mina käisin siis, kui oli Kanal 2 saade. See oli mingisugune täitsa mingi... Tead, ma tean, miks teeme neid saated. Keegi vaata telekat. Ma küll ei vaata, sa vaatada. Telekat kui sellist mitte, jah. Noh, sellepärast ei olegi neid saated. Ma panen internetis, panen iga õhtu tavaliselt telekas ETV, panen kella 7 käima. Mingi uudised tulevad. Jah, põhimõtteliselt seal ongi, et Ringvaade ja mingi sulakultuuri saated ja siis AK lõpp. Et selleks ajaks mul on toit valmis ja siis kõik korras nagu, et muidu ei vaata ja mida sa vaatad üldse? YouTubeist, ma olen mingi random asju suht. Et mingid filme või sarju kuskil ei vaata, et ainult ma tahad, et avast ma ongi, et olen nii oma nende musa ürituste asjades sees, ma võtan ainult nende asjad veel kogu aeg. Ja siis kui ma tahan mitte mõelda, siis ma teen süüa ja siis ma vaatan mingit täeliku iba. Lihtsalt mingi testi nagu, et ma ei pea mõtlema, siis ongi mingit lollust nagu. Bad TV vist võetakse selle kohta. Jah, see on sükkane saasta tele. Filmi vaataks vist siis, kui keegi kutsuks vaatama filmi. Netflix on chill. Kinno või enda juurde. Oota, peaks vaatama, kus kirjutas. Kinos on praegusel hetkel see tulnuka film, tahad seda kindlasti vaatama? Noh, kutsuge siis, kutsu. Seal ju on ka tegelikult kuulda täitsa muusikat, mis sulle kindlasti meeldib. Aa, okei, mingi tümme. No ikka tümmi on seal kõvasti, et nagu ma aru sain, siis ka Planeet tegi sinna ju täitsa loo. Shout out Planeet, siis aru ka shout out ja Javu, nendega ma teen stuudios siis pidu. Ega kaks tiisid. Mis selle peo nimi on? Ready Player One. Okei, tulge sinna ka. Sõike arvutimängu teemaline teema, jah? Jah, noh, sõike, jah. Ja seal mängid trummi? Jah, ja siis enda kahe poisiga. Okei, mis Machine Nationi elukeik näeb ette, mis sellega toimub? 3. mai tulge kõik halli, tuleb mega äge pidu. Machine Nation. Palun tulge, sest ma nüüd üle pikka aja võtsin välisartisti ja ma kardan. No raha mõttes vaata. Vaat paljud inimesed ei saagi aru sellest vist, et kui raske välkariga tegeleda, et sa pead ju majutus, elu, kõik asjad. Sest ma tegin hästi lihtsalt formaati, et mul need peod läksid väga hästi, aga oligi see, et painis mingi 12 kordi esimene kord siis 16 DJ-id ja kõik local nagu. Ja nagu... Siis ei pea maksma. Jah. Mina maksan kõigile alati. Aga selle suur vahe, kas sa maksad 2 kilo või siis? Jah, või 35 euri, et kuule, thanks. Need joogid ja logid, need 3 tükki vaata. Istand see, mulle meeldib see viju, see võib nagu suht kogu aeg olla, siis ma nagu jagan kindlasti. Nii, et ma ei ole edev. Võibolla see näeb, et kirjutage mulle DM-i.
Et sa et, ei ole edev, jah? Et ma olen ikka liiga. Ei, ma ei ole kindlasti, ma olen täiega õrn. Oota, mis me läksime? Nii, 3. mai. Jaa, tulge Machine Beach Nation. Oota, kui ma ei eksi, siis Machine Nation oli ka üks nendest saadetest, mis jäi alles nüüd ka rahvusringhäälingusse, jah? Ei jäänud. Ei jäänud? Ah, ei. Siia, oi, oi, sind võeti maha, jah? Mis siis saateslikuks sai? Ma ei tea, mis... Raske muss või... Ei, mul on jumala suvaoselt öeldes. Okay. Või nagu, siis ma siis kõik on küsinud nagu how you feel ja mis nüüd siis saab, aga tead, mul pikka aega vets oli nagu... Ma olin väsinud ka vist juba. Okei. Okay. Iga nädal ikka mingi 12 aastat nagu. 12 aastat? Ja. Oli 12 aastat, ei 8, sorry. No, event oli 12. Jah, aga see on ikkagi päris peaaegu 10. Kuidas, no ma eeldan, et Meri kaudu sa selle saate said, kuna ta siin juba Meriga, abistas. Põhimõtteliselt Meriga koos siis me tegime üldse selle eventi masina peo. Esimene pidu oli Parteis, kunagi siuke klubi nagu Partei. Oh, lege, Dave Storm shout out. Ja, Dave Storm ajab nüüd peatust ja seal asju. Elab see veel, aga see elab suvel vist enamasti. Ja. See viina, teeme kunagi, Achir, ma kunagi ajasin niimoodi viina veeglasi segamini laivis. See oli viina täis ka. Oli nagu viines mahla sees, ma lihtsalt võtsin suure klõmmi. Ma ütleks, et saates ei ole kunagi juhtunud, aga päris elus on endalgi ette tulnud neid momente. Ja. Kurat, see oli nii hea see gin. Meie meeleb ginni shoutout. Mingi ananassi matsega. Mega hea. Ja. See on täpne üleskutse, et kui mõni napsufirma meid vaatab, siis alati on tere tulnud sponsorlus. Kutsuge kinno ja teeme napsu siis. Ja, minule antke need napsud sponsorluseks ja siis Meri meili saate selle eest kinno viia. Ja DM-i siis paluks keerist pilti. DJ keerist. DJ keerist. Või produsetist. Ja. Kumba sa eelistaksid rohkem, kas DJ-d või produt? Võt. Ah, nagu Valteris. Nagu see, kes sulle saadaks pildi, jah. Ah, tegid vahet üle. Teete tore lihtsalt, kui samas fieldis on. Ma kunagi arvasin, et ei ole vahet, aga tegelikult teitsa on küll. Et kui sa ikkagi raamatupidajaga oled suhtes, siis võibolla ei nagu all love, aga ikkagi mingi ühine asi võiks olla. Jah, et muusika võiks ikka olla. Et mind üldiselt tõmbab, kui on mingi sama ala peal. Nagu inimene. Oh my god! Ma räägin, see on... Kuule, see on see, mis suhte saada see siis on. No, ma mõtlengi, et meil ei ole vaja neid reisili sinuga saateid teha. DJ jutustaks ammu kaugeles. Ja. Aga see on palju funnim ju rääkida. No ma räägin, et... Sest nii palju räägin, aga kus sa siis oled alustanud, vaata, või mis siis, kus sa leid? No, elu on muusikat täis, vaata, et... See on tuul, see saab tööle ka või? Ei, sa puhub mikrisse, on ju? Ja, see hakkaks mikrisse puhub. See on mu lemmik muidu, see fänn, vaata. Okei. Okay. Aga teeme natuke vahelduseks muusikajutu ka. Ei hakka siin seda ajalugu nii palju läbi kammima, aga sul oli alles iljuti, noh, ikka kuid tagasi küll, aga ülmõistes iljuti oli ju võimalus astuda üles kodulinna suurüritusel Tartu 2024 programm avati, et räägi, kuidas pannakse Tartu Raekoja platsile õhtul üldpereklubi või nagu sellise pereüritusele pannakse Meri mängima? Ma ise mõtlesin samamoodi, kus see tuli, aga siis pärast me teada, et ikkagi üks korraldaja, see oli suur korraldustiim on ju. Seal oli üks neiu, sõike noorem ja tema lautis siis käin kunnagi mu peole kuskil ja fännas ja siis kuidagi surus läbi selle. Kuidas vibe üldse oli, et ma olen näinud noh, mingisuguseid videosid siit-sealt nurgast, videod olid epikud ju. Aga ma mõtlen, kuidas sul enda seal koha peal oli, kuidas rahvas üldse vastu võttis, kuidas oli? Ma ütlen ausalt, vaata, see võis olla kõik hea, aga vaata, kui sa oled kuskil nagu suur lava ja rahvas mingi üli kaugel ja sa nagu ei näegi väga neid. Ja siis juba tunned, nagu ma olen üksi kuskil eemal. Et nagu raskel ei vaibida, aga siis ma pidingi tähest vaibima ise endaga. Et on nagu ise tantsin ja muss on hea juhu on ju, sest et ma ei näinud väga seda rahvast, nii kaual mingi kaugel nagu sipel kadata. Aga video pealt tundi selle nii epik, kes mõtlesin, et vist ikka oli epik. Ja pärast kirjutati häid asju. Mul vanemad käsid ka. Shout out. Okay. Tõu emme. Eissi. Tähendab ema isa. Okei, okay. aga endal, kas sul on mingisuguseid muid projekte tulemas ka sellega 2024 Tartu raames või see oli pigem see one-up? See oli vist one-up, jah. Aa, muideks enne seda veel oli see tudengite päevavärk, kus ma olin Genkaga kaarsilla peal. Too oli ka lege. See oli ka mingi pool random, ma tegin talle remixi või editi mingi asjale, ühele loole. Tantsi, joodik, gin, toonik. Aga me täna toonik. Siis esines seal, siis tõsid, et tal on seda mingit tausta vaja, et ma saadaks selle faili, mis on kolega, ma olen ka Tartus. Ja siis läksin sinna mingi, oh my god, ilu tulestik värgid särgid, oled seal kaarsilla peal. Sa seda mäletada, kuidas seal kaarsilla peal keegi seksis, ha? Jah, mina olin tollel ajal veel, kas ma olin juba ülikooli jõudnud? Lahe, sa mäletad kõike. Täna peal käi väljas, vaata, noh, enda onus, et kas siis on nagu lastega kodus või siis nagu üldse viitsi. Ja enam sa kõik nooredega, nad nagu ei tea, vaata. Nüüd sa sina mäletad seda porgand. Mis see porgand jutt? Mingi porgand oli ka seotud? Ei olnud, seal oli lihtsalt oli alasti, mees oli all ja mees istus peal. Et...
Aga... kuidas sa seal nagu, asjad siis on palju ruumi ikkagi või? No tal on, tal laiust on nagu piisavalt vaata ja sul on siuke kaks... Kuidas julged, ongi adrelaks nagu, et ma kukun alla, kas ma saan orgasmi või kukun alla? Pigem vist midagi siukest, et noh, ma hiljuti sattusin ise vaatama, et reporter oli teinud kunagi 1. aprillil mingi aastal 2019 mm-hmm. oli teinud loo, et kuidas nüüd Kaarsilla ületamiseks hakatakse, noh, nalja lugu nii-öelda, et mm-hmm. kuidas Kaarsilla... ületamiseks hakatakse siis tudengitele tõendeid nagu müüma, et pead enne kaameresse näitama ja siis saad üle minna. Okay. Et kui oled seksima, siis ja, pead ka nagu. Aga mina hakkasin mõtlema, ma kardan rämedalt kõrgust, aga väga kõrgust ja ma käisin ülikooli ajal sealt korduvalt üle. Aga väga siis nagu mitte kaine ainult. Jaa, ikka väga purjus peaga, et ma... Aga kuidas sa kõik, kuidas sa tüüd see julgevad? Seal ikkagi, ta on ikka... See on see härga täis, see on ikka see härga täis, et ma nüüd lähen. Ta on ikka piisalt lai olema, ma arvan. Noh, ta on ikka sükkane 1.5-2 meetrit lai, et sa saad minna. Aga kui sa talla kukud, siis ikka... No, viga on kindlalt, aga surma ka või? No, ütleme nii, et... Olen, kus kukud. Kui sa vette kukud, siis nagu võibolla äkki jopab ära, aga... Vette kukuda, see vist ei ole varianti. No, sa pead jalaga ennast eemale lükkuma, siis seal, noh, siis peaks jah olema, ütleme nüüd, et aga sinna vette kukkumine on ka ohtlik, seal on mingid kivid maa suurt ning jala. Parem kui sinna alla betooni. Et ma ise ka mõtlen, et see on ehedaim näide, on Tartu Kaarsild. Kuule, just peast mingi follow-up tegema, et võtame kaamerad, lähme sinna Tartusse nagu mõõtma. No ma arvan, et siia maani käiaks. Jumal kaitseb lolle ja joodikaid. See on mm-hmm. Aga sellepärast ma arvan, ma olen kõik nad nädalavahetused ära survivinud. Ja esmaspäev, eile oli esmaspäev. Aga sa tahad siis öelda, et... ma peaaegu lausin ka rooket. Kas sa tahad siis öelda, et sina ei ole kordagi üle Kaarsilla käinud? Ei. Ise oled tartlane? Nii, aga kui Tartus on nii igav, tänk ka, et me enam ei ole seal. Tähendab, okay. Laavi ju Tartu, aga... Et sinu jaoks jäi Tartu natukene väikseks, jaa, paikseks. Jaa, sest ikkagi hakkas see tehno meeldima hästi palju ja seal ei olnud üldse neid vidusi. Jah, Tartu vist ei ole nagu jõudnud kunagi. Arhiivis kunagi tegin vidusi ja siis mäletan, et pilet oli 5 euri, naist oli 3 euri ja siis mäletan mingi naist kohale ja seal mingi punt. Mis asja pilet on? See tolle hetkel nagu fuck this shit, I'm moving now. Ja see oli mõtle nüüd selle peale, et mis aastal sa siis pidusid tegid ja oli 5 eurot pilet Tartus on siia maani. Kuule, nüüd mul on uksel hallis 20, sorry, aga nüüd on 25, sorry, I need to pay for that välisartist. No ja seal on mitu saali ka vist, või sa teed ühes saalis? Nii ma võtan tagasi, et on 2 tükki, muidu mul oli 3, alati oli 16, nagu DJ-d. No, võt, kahe saali eest võib vist natukene küsida ka. Teed võiks ühe panna ka, aga võiks, noh, mulle meeldib see, et on pidu, et siis nagu, ja halli puhul ka, et nagu, see on nagu laburint teid, et seal on mingi 3 lava, mille ruumi salased kapid, et sa nagu võtad shoti ja eksid ära nagu. Mm-hmm. Et selline seiklus on meeldib ka ja mulle meeldib on valikud, et erinev stiilid ja nagu täis lappa nagu. Et sul on praegu hetkel 2 saalis on ikkagi pigem erinev muusika. Ei, erinev jah, aga nüüd on imelik, et 2 saali end. I have downgraded, aga muidu oli 3 jah, et oli TMB, House ja Tehno. Okei, okay, ja nüüd on alles jäänud TMB ja Tehno jah? House. House ei alles või? Wow. Sest et TMB nagu... kurat, suured summad on seal. Ei, aga see on fair enough. Ja mul ei olnud kedagi kutsuda ka, sest ma kohe kutsusin Planeeti, Love Him ja Sound in Noise, minu lemmikud poisid ever. Aga ma olen kutsunud vist juba 4 korda, või? Et nagu, keda ma siin nüüd panen siis? Kas on nüüd? DJ Simi, või? Jah, et no nüüd sul ongi võibolla ja kartuun. Jah, kogu see grindi trumm on testimata veel, jah. Kurat, küll raha juurde vaja. Kuule, aga Sugar Daddy kulus ka siis ära ju. Kas seda ka saaks? Kurat, taas ma ise Sugar Mama, ma olen harjunud. Aga võiks ju tulla keegi ise. See ongi see sebimisärk, et nagu ta ei teeks midagi, aga taas nagu paneks see like ja küsitakse listi vaata. Vaat see Sugar Mama värk, ma arvan, et see juba annab päris hea eelduse või nagu siukse eelistuse. Aga ma ei taha enam olla Sugar Mama, terve elu on Sugar Mama. Nahk. Kus no, see tädi nüüd on? Oota, nii peod, nii. Nii, peod. Aga tulge siis 3. mai, please. Eelmüügis saab 15 euri, pole hullu. Ma päris ka ei joo seda maha. See välisult istan hästi kallis. Aga ta on hästi hea. Ta on lemmik hard enno ja nagu jee. Yeah. Kui minu sitid meeldid temaga. No, sa oled üle Eesti ju korraldanud igal pool. Nüüd oli praegu halli reklaamised. Aga... Ja, no halli ongi nüüd jään, jah. Ja, aga ma mõtlen üle üldiselt, kui sa nüüd mõtled ajaloo peale, mis on olnud see lemmik klubi, kus sa oled üldse elus tegutsenud, mänginud või käinud? Kas nagu masinaga või mina ise siis? Võtame sina ise isegi, et no näiteks, et tead, et saab laiem amplua. Kusjuures hollikas oli väga suur üllatus. Muidu ikka kütleks hallist, et vaata, see on see, et see on see crowd, kes seda mussi kuulab, on ju. Ja nagu lihtne, need masinapead on lihtsalt nii epikud viimased, et nagu lahed on enda pidu ja siis on suur koht ja nagu veits põed ka, et kas ma saan nüüd üürimakstud ja siis nagu läheb hästi ja siis nagu inimesed tulevad nagu siin kuulema, et nagu pigem on seal olnud. Aga nüüd viimane üllatus oli Hollywoodis, oli ka mingi, mis see TTK, mingi üli, mis see kool? Mis Tallinna Tehnika kõrgkool. Ja, ja.
seal mingi peol käisin ja hoolikas oli muidu täis mainstream koht. Mm-hmm. Muidu näen, kui keegi saab molli seal ja lihtsalt mingi suudlad naisega lava ees seljaga DJ poole. Aga see kord nagu pani full tehnot ja siis nagu kõik olid teemas. Ma tein veel seda ka vaata. Mingi mu looga. Tõn, tõn. Ja teeres ajal mingi juhuu. Ma mingi what the fuck am I nagu. Võt, see ongi huvitav asi. Ma alles üks päev rääkisin siin teiste DJ-dega, et hämmastavalt palju on meil üldse skeenes. Nii naismees DJ-sid, kes tulevad ja kaks tundi seisavad pulli taga sirgete kätega ja midagi nagu väga ei tee. Mängivad oma setti ära, kõik tore. Aga see nagu... See liikumine on nagu äkki puudu. Äkki maks ise ka chilli mulle, mulle see peale. Ei, pigem just vastu pidi. Mina arvan, et seda liikumist on vaja. Mm. Et kas sa ei tunneta seda pigem, et kui sa ise mul ka nagu ka. Kaasa lähed. Aga seda ma olengi mõelnud, et asi pole reaalselt nagu okei, muusika ja nagu oluline. Aga vaat see küsis, et kuidas suvel nagu haardi mängida. Siis mina on tähelepanud DJ puhul, et kui mingi vend mängibki, vahet ei ole, mis muss on. Kui ta ise nii laavib, et ta nii nagu teemas sees, siis mul juba töötab. Siis ma on tähele enda puhul ka on tähele, et nagu kui ma olen kuskile, kus võibolla see minu must üldse ei peaks olema, aga ma nagu ise vaibin nii hullult, siis see ei loe nagu see nagu läheb. Oh, mul tuli nii palju energiat. Oh! No selle saabki ühel hetkel mingi setiga. Kas on kodus on ka ju setup olemas? Et sa... Pole kunagi olnud ja nüüd sõber tõi mulle lambist kontrolleristel ja ei olnud kuskil seda kodus panna. Ja siis nii mulle mingi kontrollerist. Ah, et sa nagu kodus... Ma olin mitte kunagi olnud muidugi. Et muidu ei harjutanud kodus. Kus sa harjutasid? Siis ma oligi, Tartus oli see klubi Atlantis, mm-hmm. siis ma hakkasin lihtsalt mängima ja siis need pidusid tuli kuidagi nii palju, et nagu ei olnud vaja. Ja siis tuli raadio. Ja siis raadios, kui siia iga nädal nagu raadios mängid, siis ei olnud vaja lihtsalt. Nii et teoga harjutatud, ütleme, yeah. läbi tegevuse. Yeah. Aus. Kas see on sa... põnevam ka ju. Ma ei viitsi ette mõelda, et nagu vaatab koha peal. No just. Ma mõtlen, et vaata tänapäeval on hästi palju igasuguseid DJ-koole kerkimas igal pool Eestis. On alles veel need ka või? Jah, neid kerkib juurde isegi. Shout out Peter Time, tema tegi seda hällit ja nüüd noorteklubi Discordi mingi asja ka Tallinnas. Et neid, jah, igas linnas noh, kerkib neid DJ-koole. Aha, bukigi mind õpetajaks. Vahel paar venda bukisid. Uvitaks ikka tahtsid nagu õppida või mis võrka? Et oleksid nõus ka õpetama. Jah, jah. Aga ma just ise tahakski nagu küsida, et kuidas sa... Noh, nüüd kui raha sa, paku, kui sa pakkusid ennast bukijaks, siis sa kindlasti ütled, et see on väga hea idee. Aga ma just mõtlen, et kas... Et noh, mõnel inimesel on võib-olla selline... Conveyor meetodil DJ-de tootmine on nagu natuke vastu, aga mõnel inimesel on just, et noh, come on, las nad teha, et uh-huh. kõik tahavad ju mängida. Ja mina ei ole hater, ma olen lover, et tehke kõik, kõigile elan kaasa. Ja ma olen mõelnud seda ka, et kui on mingi legit inimene või mingi siganes, siis nemad jäävad, sest et nii palju on neid, kes kogu aeg peale tulevad. Aga sa nagu alati nagu märkad siis aastatega. See on samamoodi ka kohtade, klubide, mis asjadega, iganes asjadega. Et kui tuleb peale, aga need nagu enamus vajud ära, et siis see nagu aeg näitab. Samamoodi sina ka meie, joo, we're still here, no? Started from the bottom and still in Tallinn. ei jõua, ei jõua. Tuleb ikka selle tiksu muusikaga ikka aga see heitimine, nii kui see ei tööta ka, et kui sinust jätab, kui sita mulle, ma arvan. Ise kui võib-olla peastab mingi mõte, et kurrt, ma ei tea, kes see vend on, siis pigem ikka supporti. Aga ma mõtlen, et kuidas sul endal see tunne on, et üleküllastust ei teki, et noh, tõesti, kui sa alustasid... Mul endal on, mul on endast juba vahepeal jumala kopp ees. Aga lihtsalt, et noh, tuleb... No ongi, 10 aastat tagasi oli üks nais, kaks nais DJ, Heidi Purga mängis ka muusikat, et nüüd on see, et no, sul on mingi 30-40 naist, kellest võtta. Kuule, aga mulle meeldib, ma panen naisi rohkem line-upi ka ja mul on suuremad külastajad arvud. Et pigem näed nendes potentsiaalselt koostöövõimalust kui mingit konkurentsi. Mulle pigem meeldib sellepärast, et kuidagi naised oskud ennast rohkem promoda ka. Või nagu, okei, okay, obvious, et ilusad toredad naised on ju, ega mees saaks ka seda teha, aga kui naised kõik müüvad rohkem ennast ka ja mul vist lihtsalt tõmbab see ka, et kuna DJ-s on nii palju, et kõiki nagu just oskavad mängida, et tehnodid siin ka tohu ja kuidas sa siis suudad erineda vaata? Vot see on minu küsimus ka, et kuidas üldse eristada? Kui ma olen siin 10 naist, aga nad nagu mingi parem nii hästi promo ja nagu pushib ja suudab olla, et ma näen teda, mina märkan teda nagu neti, siis ma tahan nagu teda võtta. Mm-hmm. Make sense ju. Ma ise arvan, et see on selle võttu ka võib-olla, et meestel tähendab on natuke seda vale häbi vaata enese promo suhtes. Okay, okay. Kuigi ma täiega olen nagu proovin pushida oma meesse progaad mingi või nagu ongi mingid head, aga mingi, oh, mõti, jah, mingi, ei, joo, you have the skill, nagu let's do this. Ja nagu ise olen proovin nagu supportida ja julgust lisada. Et, kes sul praegusel hetkel Eesti teistest DJ-dest suksed lemmikud on, kellega võib-olla ise päris koostööd ei tee, aga kuulnud oled, et noh, või nagu, et kes nagu meeldib. Jah, et keda sa hea meelega kuuleksid. Mees, nais, DJ-sid ei ole ammu peol käinud. Ma käin kogu aeg peol. Käid, jah.
aga kurat ma vist ei olegi niimoodi lemmikud. Vaat pigem on see, et läheb, kuidas see õhtu tundub ja, ja nii edasi. Taas kui käin peolt, et see kõlab kelle imelikult. Ma ei lähe ja ma kosti kuula, ma ei istu ja kuula. Ma nagu vaibin ise peol ja nagu ma olen selles hetkes, ma nagu häävin täiega fanni ja nagu see muss on kõige taustal ja nagu kui see töötab, siis töötab, aga ma nagu vahepeal nii ka, et keegi mängib, küsib, kuule, kuidas see üleminek nagu meeldis. Ma ei tea, ma ei kuula nii, ma nagu lihtsalt vaibin hetkel peol. Sa see DJ ei ole, ma kes see, ma olen... risu üleminek, risu. Ma nagu vaibin, ma nagu lähen peole, ma nagu hängin, ma olen meeldib see melu ja sõpradega koos olla, ma nagu nii jälgi. Kuule, kas see kõlab egolt, aga see on ainult true, kui sa mõtled, keegi panin mõtlema ka. Kes on sinu lemmik DJ? Sina ise ju tegelt. Miks? Ai, ma olen nii enese vihka. Ei, aga need lood, mis sina nagu mängid, need on sinu lemmik lood. Seda küll, jah. Ja kui sa nagu niimoodi mõtled, no, siis pigem sina, nagu, miks mulle võibolla keegi teine ei meeldi, siis, et, või nagu meeldib, aga miks nagu, sest et mulle meeldib need lood, mis ma mängin. nagu ses mõttes. Ja, võt, siis... It sounds so bad, aga you get what I mean. No, egoism oleks võibolla rohkem siis, kui sa ütled, et ma ainult kuulen enda muusikat, et seda, mida ma teen, vaata. Aga võtle, mis niimoodi, et mulle meeldib need, keda ma bookin. Jaa, aus. Võt, nemad kõik need 16, kes mul on varem käinud ja nüüd kes kõik tulevad. See on väga aus, väga aus. Et ma just mõtlesin, et osad inimesed käivad, neil on mingisugused oma DJ-id, keda nad hullult fännavad. Ja see tõesti, et enda set on kõige parem. Kellele laule sul siis kõige rohkem enda set on? Kõige parem, aga enda lemmik, siis no, nagu muusika maitsega, nagu ehk siis sai saa. Aga kelle laule sul kõige rohkem enda setis on? Eestlast on juba kellegi, aga nüüd see uus end, kes tuleb, see Holy Priest, tema on. Minu dream. on see tüüp, jah. Ogus. Ah, Ogus? Oh my god. Okei. Okay. Ta kindlasti enne seda nüüd. Võtta ta follow. Ei, siis meeldib üks Bejo. Ma loodan, et see on õigesti hääldatud. Need on kõik sellised mängijad selle verknittilise lamsidamise nagu põhitüübid. Mm-hmm. Üks, oh, siis on Exodia. Ma loodan, ma hääldan õiesti. Siis üks Golden. Only Numbers. Oh. No näed, nüüd hakkab tulema juba. Aga et... nad ei ole eestlased. No just, aga... Aga nad on nii head produuserid. Oh my god. Et noh, ega alati ei peagi paalik olema. Kõik mul unistud, aga lihtsalt nagu need summad on lihtsalt nagu I can't. Nagu varem ütlesin, et mõtte liiga kallis, aga tegelikult see on valeostus I can't afford them. Mina ise ei suudanud kinni maksada, nad ei ole kallis, nad on väärsed raha. Aga nagu kui ogu see... Oh my god, that's the fucking dream. Vastuvide ei ole mõelnud teha, et haibid ennast nii, et neile sooja vinda. Jah, ma proovin seda. Kurutage, selleks on mingi head seda agenti vaja vist. Mõndadega see praegune Saksamaa oma ei ole. Tähendab, tõneks oska eesti keelt. Ei, aga mõndadega ma vaatan, et ongi, et uue täiesti newcomersid midagi ei produce, midagi ei tee. Aga nagu lihtsalt nii head agendid, et nad suudavad igale poole panna nad. Ma ei teagi, see on ikkagi all about connections suht, mulle tundub ka. No, see pead olema hea plus connections ka. Ja sest tänapäeval on ikkagi väga palju inimesi tõesti, kes eluses ise ju muusikat ei loo, et ainult mängivad aga jällegi, see on mingi veits heiter juttu võibolla ka. Aga ma praegu ei tea ongi see, et ikkagi peab tegema produma mussi, mingi kindlad labelid, kuhu ma tahan saada. Ja nagu jälgin selle skeemi, et kui need, kes reliisivad kindlates labelites, nemad saavad kindlatele pidudele, see on nagu skeem. Nii ma tahan tähega saada see Shloma label, see Tapian. Okay. Kõik, kes seal on, nemad nagu... Sul enda labeli plaani ei ole veel tekkinud. Mõtetu ei ole vaja teha. Et ma hakkaks... Mul on vaja, et kui edasi jõuda, pigem teha asju ja teha nendega, kes on nagu juba kõrgemal või nagu teevad paremini või reliisida nendes labelites, kus on juba all mingi asi. Kui ma üksi siin niimoodi teen, nagu kelle jaoks? Niisama Eestis või? Ei, no, I love Eesti, aga nagu kui seda kuskil jõuda, siis nagu... Ja taab ja nii tahaks. Aga ma ei produnud vahepeal nii pikalt ka. Now let's do this shit. I'm ready. Aga sinu puhul ikkagi on siis, see kihk on sees, et siia koduma võibolla jääks natukene väikseks, et tahaks ikka välja ka minna. Tähendab, I love Estonia, no. Ei, aga muidugi, jah, tahaks ju... Kuule, aga sellepärast ongi, kuna ma alusin, nagu juba nagu võiks, nagu... No, Red Hot Chili Peppers oli ka enne kuskil 15 aastat tundmatu, kui nad ei, nagu väliskiik on ka nüüd see, kui on mingi kolm tükki, kõik on nagu tore, on ju, väliskiikad. Aga see on ikka vahe see ka, et mis vendid jällegi, et kuidagi enam ei eruta need tavalises klubi peod ka, kurat see kõlab nii ungrateful. Ei, see on, me kõik tüdineme. Et läheb nii kuski Taali Berliini väga tore mingi väike nõnju klubi, on ju. Aga ikkagi unist on ikkagi need verknitid ja need mingid sellised, mis see Black Works, mingid need suured. Tomorrowland. No seal on ka, ega seal on ka tehnud. Tehnolava on olemas täitsa hea. Aga eks see, et alati tahad rohkemat vaata. Okay. Aga mul Instas mõned followad mingid, ma ei tea, Insta modelle ja mingid, ma ei tea, mis kanalid. Mul on reaalselt lihtsalt mingid raveid, festival, DJ'd ja kisuvidad nagu. Ja see on lihtsalt iga kord, kui ma näen, see on mingi, oh!
vaata oleks siis kassi nagu sest näe see nunnu rage vaata ja. Või siis keegi vist mingi ogus mängib kuskil mingi jälle mingi nii naisna no, kus sul need väliskeikad praegu riikide poolest nagu on olnud ja tulemas on nüüd laupäeval käisin Riias one see on päris palju käinud ka mis jällegi on tore aga nagu if you've been there nagu already nagu many times ja nagu sama nagu siis tahtnud midagi rohkemat võibolla aga nüüd ma lähen laupäeval Taani see on ka mingi klubi aga jällegi pilte midagi või teha mis on cool aga tänapäeval justkui ma olen tähelepanud, et ikka peab seda contenti looma, nii et kui ma löödaks, ma ei või filmida, siis nagu fuck, nagu veits lost, nagu, et kõik tuleks ju nagu jagada ja contentisse panna. No, et siis ikkagi siukseid nüüd suletud klubi pidada. Jaa, neid on päris palju ja siis Berliin tuleb ka nüüd üle järgmine nädal. Ja siis, jah. Oh, Helitehas tuleb see Maneskini see... Chick. Jah. Nüüd on DJ järsku, siis ma lähen ka sinna. Jah, ta vist oli kui ta boiler roomis ei mänginud alles iluti, see neio vist või? Jaa või? Midagi siukestest oli ja kuskilt hakkas mulle silma. Ja... Tule läbi peale listi. Alati. Kunnatega ma ise pakun listi, ma ütlen, et mehed keegi kirjutab, paeb like, küsid listi, aga ma ise ütlen näed. Jaa. Mina tahan I like you, panna su listi. Mina tahan alati listi. Jälle mingi sugar mama. Ma mäletan, et me käisime isegi, see oli ka ikka mingi 6-7 aastat tagasi ja olime Helioses tehnopeol ja siis ütlesid, et sul on stutsi listi koha DJ Everythingile. Seda ma mäletan väga hästi. Mis asja? Ja, et me läksime sinu... Mis DJ Everything? DJ Eats Everything. Aa, kui ta käisin või? Ja me käisime sinu ja Keito Kööbiga kolmekesi koos teda kuulemas. Jou, shout out, Keito elab veel või? Kevin ka ju, kuule, see oli ka vana gäng ju. Oh my god. Ta on mingi flashbackid sellest upsis seal kolme aastas. Jaa. Kolm. Ups. Teine ups. VPS oli ka seal hallika. Tähendab, mendid järgi kolake politse. No aga mis vahet seal on? Me ei tea midagi nendes klubides. Need selles suhtes, et VP7 mina kunagi eluses ei käinud. Nendes klubides me midagi ei tea. Jah. Et õnneks need on kõik juba kinni. Te ei pea üldse muretsema. Jah. Ma olen täisealine. Jah. Raid Pikara võib panna kohe telefoni kinni ära. Ei ole mõtet otsida. Et ja see on nii põnev. On ja. No nii põnevaks järsku. Aga kumba sulle rohkem meeldib teha, kas noh ma saan aru, et tead underground klubides on see, et sa ei saa sisu luua, ainu. Aga see on ju nii faktab mõtlemine ka, kui ma vahepeal lihtsalt nagu mõtled lihtsalt mingi ma isegi ei jõunud preppida selleks DJ setiks, sest et teile aega mõtlesin, et kus ma saan videograafi, kas valgus on hea, kas ventilaator töötab ja nagu tõesti muid asju mõtled. Ja siis kui sa postid sinna Instasse kas see õige see kuradi formaat ja asjad, siis sa mõtled nagu kõike muud, sest tegelikult, aga samas kõik mu keikad tuleb nende fucking videode peale. Kui ma panen need videod, siis mulle kirjutakse, oh lahe, kas sa oled vaba see kuupäev. Aga nagu kuna sa viimati suutsid nagu mõelda reaalselt DJ-seti läbi või? On juhtunud. No see on nagu aastaid. See content on kuidagi nii number. Jah, mul on mingid kataloogid, et see on pehme ja see on raske ja siis mul on see, et õhtul, täna on pehme. Mul on üks kaus, tehnokaus, kus on 2000 lugu. Terve elu on olnud üks USB-ga. Ongi, sa pole kaotanud kunagi. Ei ole. Wow, see on saavutus. Kuigi ma arvan, et varsti see juhtub tau. Ma olen võrreldis, mis kuidagi, mis peod. Oota jälle ilus nurk. See on kõige parem see alumine lõualõtikas, ma pole kindel. Kui mulle meeldib kommi siia, sulle meeldib kommi siia. Šokolaadi kommi. Ma ütlen niimoodi, et ma olen majas mohka olen eluaeg olnud, aga suurem kommi söömine jäi paari aasta taguses aega. Et nüüd ma olen sükkene pehmem pois natukene. Aga need olid ju ilusad ajad. Nagu flow vibe kodus nüüd. Jah. Pilvases. Saatan salat, et on see elu niimoodi läinud, et... Rohkem juttu ja vähem nõla. Aga ma mõtlengi, et sa sisu ei saa luua, aga vibe on kindlasti nende suletud klubidel ju natukene parem. See on isegi nagu vist inimestele meeldib justkui rohkem, nagu seal käib alati vähem inimesi, sest et see on ikkagi väiksem koht ja see ei saa avalikult promoda, aga see tundub inimestele kuulim, mis mõttes kinnine või nagu, sest et sinna ei saagi iga vend. Mis see meitsa annoying ka, sest et sa saadad kuts, on ju, või siis keegi kirjutab instas, et kuule, mis pidu on, siis sa pead nüüd üles otsima, lihtsalt sõrbaks, saadad kutse, uksed näitama, kui olid ID-kaarti nagu veits nagu hassel. Aga see on hea ja see on hea see ka, et nagu üür on väiksem. Tahaks teha katlas teha, aga kurad küll, no. Katlamajal on vist... Sugar daddy, davai. Paar kilo vist on majalist. Mingi kolm korda juurde. Siis sa peaksid juba võtma tõesti mõne nendest välisartistidest, kes sul seal... Niina Kravitseki toob mingi... Kes need on seal Deborah, Lukad ja seal? Jah. Aga ma ei suuda vist... Ei, on see wrong attitude. I'm gonna make it happen. Ei ole mingit tädit vaja, ma olen ise tädi. Let's go.
No sa pead äkki võibolla... Ma olen Beatfinderisse varbad. Sa pead laiendama, vaatama, et võibolla seda stiililist nagu värki, et mul üks päev küsimus. Sellepärast mul need masina pead, ma arvan, viimast töötaski, sest või ei olnud ainult tehno. Et oligi, et mul on seal mingi planeedid asjad ja ma tasin nööpiga saada. Mul on nööp, olun tule mu peale. Ära blokki. Ma proovin kaks korda saada juba. No, ja ei saa. Oota nii järgi klippiks seda. Sõnaga, jaa, et nagu stiililiselt laiendada, jaa. Et ei mõtle ainult enda selle asja peale, vaid nagu kõigile meeldiks. Seda ma tahan niimoodi, et oleks pidu, kui inimesed päris tulla, mitte et kus ma lihtsalt mingi nurgas mingi jõetehno. Ja need piirid on kuidagi vist äguseks ka muutunud. Mul üks päev küsis üks Pärnu DJ, küsis mu käest, kes on ise muidu Psy DJ rohkem, küsis mu käest, mis vahet. Ma ütlesin, et mind on nii närvi, et käivad mingid tšikid ja ütlevad, et nad mängivad progressiv tehnot, aga tegelikult teevad hausis ette vaata. Kurat, siis tiildasin ka nagu nii. Ja siis ta küsis mu käest, mis vahe on progressiv hausil ja progressiv tehnol või meloodilise tehnol. Ja tead, mul nagu natukene läks aega, et kuidagi sealt neid erinevusi leida. Ma arvan veel üldse, et jah, vahepeal keegi tuleb küsima või ütlema, et mis see ei ole tehno või mis on tehno, mis ma vaidan vahet ei ole päris hea lugu. Ma ei tea, neid alaliike nii palju. Ja see praegune tehno ka, ma isegi ei tea, aga ei like it nagu. Okei. Seal on mingi haarstel, seal on mingi... Mul on mingi rääts mingit loo, kus üks drop on haarstel, teine drop on mingi trap, kolmas on DMBs, ma nagu... I don't know what the fuck this is, but I love it. Full shrunzi ei ole kunagi mõelnud minna, et hakkaks päris. Ma vahepeal ikka panen küll mingid lugusid, kurrak, kui sa praegu siin paneks, aga ärme siis nagu šokeeri. Shrunz on... Mul ikka ka need DM-e vaata. Jaa, I'm cute, jaa, kui olen. Need on jah, siuksed... Kui on siis? Kas sa päris palju joonda? No, läheb, vett läheb nagu nõkste. Ma mõtlen täna ka baari, ma arvan. Mures juputama. Mina pean sõitma viimase bussiga Pärnusse. Sõidad Pärnus siia seda saad tegema iga nädal või? Ei, kord kuus. Nii speciale, mina olen selle kogu külaline. Täpselt nii, aprill kõige tähtsam kuu üldse arvestada. Ära nüüd võtta ühtegi teist tehno DJ-id naist. Kurat. Ma ei teagi ühtegi vist sellist. Oota, ei tähendab, me ei heidi, me lavime. Ei, ma mõtlen, et naist tehno DJ-id sellised, kellele võib-olla kogemuste pagasid ja juttu on natuke vähe veel. Et viie aasta pärast. Kurat, teeme veel midagi. Tähendab, saada vist jälle lõppen, aga teeme veel midagi. Kas sa food review võtavad? Kas ta kas süüa? Ta oleks kiusi süüa nagu. Juua võiks ka. Kurat, samas. Shout out Kekkonen ja Jorma Õis. Teate neid? Ikka. Ma käisin neil saates ka. Siis ma et mina täega jõin. Kõik, oh my god, mis kõik välja tuli. Sa mõtle, see maa praegu kainene, mis ma purjuspäega räägin. Janno Kekkoneni üks kas ta on proovitle? Shout out. Vaat seda ma ei tea. Ma tean, et Janno Kekkoneniga me oleme ühe vestlusõhtu teinud kunagi ühes pimedas klubis. Ma olen nendega teinud vestlusõhtuid. Normaalselt ma mõtlen elus. Kaamera ees nagu, et ka, et muidu nad on sama kandi poisid, et me oleme ju kõik Pärnuma poisid, et... Ma arvan, me oleme koos on kilindiras ähtekattel päeval. Mina sain üldse Kekkosega sain tuttavaks üldse sellel ajal, kui ma punki tegin, et ta on ka ju pungitrummar. Kuule, mida see event teinud ei ole? Täpselt nii. Lau himna. Et kas sul endal ei ole mõtet, et hüppaks nüüd võibolla äkki teeks laivi natukene või mingit, noh, läheksikin mingi laiv projektiga kaasa? Tahaks teha küll midagi. Kas pole vähem pitsema, siis äkki jääb natuke ajurakki rohkem alles. Kas sa ise laulda oskad? Natukene võibolla. No. Ma olen tegelikult õppinud küll. Oled. Ja ma lausin kooris ja siis ma käisin keerukohtas õppimas. No, aga siis... ma olen nagu shy, ma julgen nagu. No aga sa ei pea ütlema, et see sina seal laulad ju. No tegelikult mis suht aru saada. Ma olen teinud mingit sõnu küll luudes mingi workout, sealt see, aga mingites lugudes jah. Ma ei oska autotune kasutada, ma arvan, et see teeks paremaks. See on ka... Ma ei oska fiksida mingit üksikud noota ja ma ei viitsi õppida, vaata, ma olen see Fruity Loopsi, see kilplane, pohe, ma olen kuidagi kastid üks otsa. No aga siis lausad mööda ja keerad lihtsalt drive'i või distortionid cool. Peale. See ongi samas cool. Ja, tänapäeval on ju meil Tallinn Music Week oli täis artiste, kus laulja võibolla... See oli eelmisel nädalal ära ja... Et ma vaatasin, noh, nii palju kui kajastust nägin, et ma sain aru, käisid ka seal kuskil, oli äge. Esimene aasta või teine aasta, kus ma pole käinud üldse. Oota, aga nagu leidsid küsimus, et mis seal siis teakse? Nagu, no, seal on muidu siuke... Sama peod, aga lihtsalt paned selle templi peale, et ta on müskik või? Jah, no seal on välisartiste ka natukene rohkem, kes tulevad. Ja nemad nagu pukivad neid ja toovad neid. See on niimoodi, et sul tuleb üldregistratuur üles leheküljel. Kõik artistid, kes tahavad tulla, panevad ennast kirja ja siis promootorid, kes Tallinn Music Weeki ajal teevad üritusi, nemad sealt siis sellest üldisest asjast võtavad. Et noh, minu jaoks on üldse üllatus, et vanasti pidid sa olema produktiivse. Väga vähe. No, pigem on mingi majutus ja noh, kontaktid. See on... Ma siis mäletan, et kurag oli midagi mulle meelisel nendega, aga midagi läks seal lappe. No tänapäeval on kergem minna. Taas kuidagi on lappe, siis on nagu, mis milles põhjus on. Vanasti pidid produma, et sinna saada DJ. Tänapäeval siis peab, sa paned lihtsalt selfie ja jõu, tulge mu kordi hot seksi reivi. Aga. Et tead, ma no hate, aga ma vaatasin tehno skeen, et ma võin teha tehno seda Tallinn Music Weeki. Ma ise nagu süüdinud sellel ajal, aga nagu viimasel, aga nagu, ma itse masendav, aga sama sai kerid.
võib-olla mingi sama suva inimene follower, kes ei jälgi ei ole nii teemas sees, ta ei viitsi süveneda sinu mingi, ta ei viitsi klikkida su SoundCloudi linki peale, ta nagu vaatavad mingi ilusad inimesed, mängivad mussi, mingi pidu, let's go. Mm-hmm. I get it nagu, selles mõttes ka. Ja neid pakkumisi tuleb ka ikkagi tegelikult rohkem kohati no ongi, paned selfie üles, tuleb kordi kolm keikat, paned nagu SoundCloud linki, keegi klikki sinna. Aga panin kell linki main OnlyFansi ja tegelikult oli link mu videodele, yo, that worked. Toimis, aga nüüd on see usaldus võibolla kohtas. Ei, ja, siis teise panin Feedfinder, see oli veits vähem. Mis see maha tahab? OnlyFansi, see triks on päris hea turundustrik. See oli päris vaige, see oli Norvi klikke. Aga nad klikkisid, aga nad kurati lavan väga like sellele postisele, nad olid juba pettanud. See on tuli unfollowed selle pärast. Aha, minu unfollowed Instagramis, et, nagu, et, et mind ka pärast kukub neid. Kolge mingi followge kõik tähendab täna. Võitaks keegi vaatab praegu laivis ka või? Ma ei kujuta ette. Keegi ikka vaatab ja kui ei vaata, siis homme hommikul läheb selleks järelvaatamiseks nagu nii. Et, et kindlasti, noh, meil on siin sky.ee võtab meie saateid ilusesti viimasel ajal üles, et, et võibolla homme oleme sky.ee kuskil leheküle peal. Ma arvan, et täna tuli küll siin mingi täits paisid asja. Et... Eesti kuulsaim teeno kuninganna on taas kord valaline. Siis on mingi pilk mina ja mu lõual, ma loodan, et kustas seda. Ei, me pärast saadet teeme sinuga promobildi ära siin. Yeah. Mingi hea klipp võiks ka olla. Oh, Prince of Facetunide videot ka, nevermind, all good. Aha. Ma olen nii profiks on selles Facetunis, ma reaalselt olen inimesi piltide pealt ära tuunin. Miks? No oli vaja kunagi. Okay. Ja tooli ja ei, tähendab, see oli mingi pilt, aga mingi suvakas ja pilli peale nagu väga hot pilt oli, aga lihtsalt mingi tüüp jõi taustal. Aga nagu sa sõrmega, sa niimoodi võtad peale, et jes kaob ära. Samas mõtlesingi, et kui on vaja, keda iganes ära kaotada. No, täpselt. Keegi teine mängib hoopis pullis ja oled ise kõrval seal, aga... Teed vana head Stalini lükke, et Stalinil oli selline komme, et ta kustutas inimesi piltide pealt ära. Ja et pärast seda, kui nad maha siis lastame, et siis lihtsalt pulle reis. Ja, et... Ma olen kuulegi olnud. Ja, et... Aga no ma vaatan, et vaikselt tiksume siia. Niimoodi... Juba aastaeg. No vastu hakkab tundi nii lõbus hakkas. No just. Joo, kui sa kujutakse ette, kui me veel siin kuskil... Tiksuks edasi ja paneks seal shotte, siin läks nii kuumaks, aga okei. Okay. See on nagu jutt. Suvel need väljasõidu podcastid peab tegema. Aga praegu ongi hea aeg lõpetada, vaata, ma muutun nii mugavaks. Ma mõtlesin just, et nad võtakski nüüd lõpu teemasid natukene. Et noh, et... Aga jälle tiis ja siin jälle taha plannile, lihtsalt läinud jälle see mingi muskut. Ei, ega meil ju... See ei ole otseses mõttes muusikajutu saada, see on ja, lihtsalt jutu saada muusikat jut. Ja produge ja... Täpselt. Mis oleks? No, tahtsin küsida, et mis oleks soovitus, kui mingisugune tänapäeva noor tehnotar tahab tribüünile pääseda? Suht lihtne on kurat. Lihtsalt teed tänapäeval kõike lihtsalt läbi connectionitega. Kui sa juba nii kui nii käib peol ja oled skenes, kõik on DJ-d. Vähki me teeme DJ-si või? Ei, tegelikult on küll nii. Ja. No, ma ise võtan, et DJ-pult on selle põlkonna akustiline gitar. Kõik natukene mängida oskavad ja alati koduläbul keegi köögis selle kontrolleri taha ronib, aga osad ronivad lavale ka. Ja põhimõtteliselt ongi see, et mulle ise kunagi ei meeldinud küsida või suruda, aga mis siis tundub, et viimasel vale taktikas, et kõik kuueks tuleb peale. Nad lihtsalt julmalt kirjutadki, joo, võtame mängima. Või nagu siin on ma miksus valestasin. Ja nii see ju siis käibki, et ma ei tea, harjuta kuski sõbra üles, salvesta mikspa ülesse, jaga ja siis lihtsalt lenda julmalt peale. Mis on, mina ei suuda teha niimoodi. Mul on nii vastik, mul on pigem nagu istud ja ootad, keegi kutsuks ja siis võibolla keegi kutsugi. Aga nagu kõik need uued noored julged lihtsalt julmalt suluvad peale lihtsalt. Ja tundub, et see siis töötab. Ja panedki mingi nunnu pildi ja... Jah, see peaks võibolla ise ka hakkama seda asja proovima, nagu et ma olen ka samamoodi, et suve lõpus lihtsalt olen solvunud, et mingitesse kohtadesse pole kutsunud, aga kas sa pakkunud oled? Jaa, ongi, nagu ise tegelikult ennast ikka rähtuvaks tegema. Ja mis ma olen tähele kvalt ka, et miks üldse praegu tundub, et asja on kõik kõik käima näinud ja bloomind, et rahvas käib pidudel, et ise käid ka väljas. Uh-huh. Et ma pigem, kui ma alustasin, ma olin selline lone wolf, nagu ka kistusin kodus, tegin produ ja nagu mõtlesin, mis midagi tööta. Aga tuleb välja, et pead inimesed suhtlema ka vist. Jah, natukene vist et peab. Et pead nagu väljas käima. Ja nüüd ma lihtsalt nii palju väljas käin. Nii toranud. See on hämmastav kontrast, et meil eelmisel kuul oli Arop külas siin, kes ütles, et tema absoluutselt ei käi vabal ajal peol. Aga ta on teismoodi, kus veel lapsevärki või? No pereelu niivõrd kuivõrd, aga ütleme niimoodi, et välja saad ikka minna, kui tahtmist on. Et, aga lihtsalt puudub huvi, ütleme siis. Aga samas mulle meeldib ka täiega. Mingi periood meile ei viitsinud, nüüd kui ta kelle meeldib. Võibolla selles ka, et ma ise nüüd nimelt kuidagi otsin uusi nagu seltskondasi ka, et ei ole ühes kohas kinni. Ei ole istu seal tehnokoopas kogu aeg kuskil suitsuruumis ja mingi räägi jutte.
so unmotivating, ma ei suuda. Et ma lihtsalt, ma käingi lambist vaba, kui peaks olema vaba õhtu. Mis sa teed? Davai, lähme hollikasse, lähme stuudiosse, lähme kord T3, nagu tere tiiru peale, reaalselt. Vahetamist, kui ma olen pailas ka nagu, let's go, kui vaib on hea. Ja kui nii põnev on nagu mu naha, mis teised teevad, siis nagu tutudki uute inimestega ja sõike olema energiat ja sa läheb ideid ja siis sa oled uusi sõpru ja siis enamus, kes tuleb mul sinna, ma arvan, mu pidudele, pooltele võib-olla isegi kuule seda mussi, aga tuled sellepärast, et nad teavad sinna, sinu sõbrad vaata. Ja, et ma arvan, et see on nagu mingi 50% sellest, et see väljas käimine, suhtlemine. Väga cool. Ma olen täna, lähme baari, davai. Ma käisin jälle Gruuvis, üli hea oli. Tegelikult, aah, ei olnud ka see jook oli päris vähe. Vahet ei ole, pärast oli hea, kui ära oli jõudud. No ma pean bussi jaama poole sätima, nii et me võime kodused toidud 24 tundi võime teha seal kiire selle... No. Ei, tegelikult ei, see ärge, ei, ma kiiresti lähen koju magama. No, aus. Aga ma mõtlengi, et me oleme jõudnud vaikselt tund on läbi, et teeme selle kiire trippi ära nüüd, et ütle nüüd uuesti, mis ja millal tulemas on. Aah, okei, okay, okei. Okay. 3. mai tulge kõik halli, Machine Nation, ehk siis minu pidu. Tuleb üks äge välkar, Holy Priest, mega hot on ta by the way. Tähendab, aga muusika on ka hea. Ja siis on seal kaks lava, hästi palju DJ-si, otsige event üles ja kõik, kes tulevad, ma joon teiega soti. No näed. Ma tavast olen selle ära handling ka, nii et tulge kõik, jää! Yeah! Follow Instas ja nii edasi ja Märtiga. Ja uus lugu? Ja uus lugu tuleb ka välja nüüd mingi kuu pärast vinüüli peal. Me teeme muusa videoga sellele, meil on mingi neid ekstraid vaja, neid keegi peab puud mängima ja tuvi ja kirjutage mulle ja DM-iga kõik neid oma keere asja. Kindlasti, et siis et kui kokku võtta, et pidu on number 1. Pidu 3. mai hallis. Ja kunagi varstab lugu ka. Ja DM-e saadke, kes soovivad värskes lauluvideos ekstrad olla või hakata Merimelli Sugar Daddyks. Või... Oblis aidaku artistid kinni maksta, ma olen hästi tubli. Siis täpselt. Vastu. Et noh, kindlasti jätame selle meelde. Kuule, aga ma täna on, et sa tulid täna siia tunniks ajaks rääkima. Loomulikult täname ära ka Nomo Musicu, kes andis meile täna need mikrid ja puldid ja asjad siia kõik. Ja egas mitte midagi muud, kui näeme juba järgmisel kuul uue külalisega, aga tänaseks kõik. Aitäh! Tšau!